Azul fell-awen, am akken i wen-d-nniɣ yakan, ass-agi tiremt-nneɣ d taḥbult ɣef yirrij di lexla. Ass-agi ad tt-id-texdem Nura akken tessen nettat. Temgarad ɣef tin i nxeddem nekkenti. Qqaren ayen d-yekkan seg usaɣur d abaɣur, d tamusni irkelli, balak daɣ aɣ-teɛǧeb. Ad nuɣal ad tt-nxeddem akken akka kan, Nura. Amek i s-txeddmeḍ kemm, Nura? Ruḥ isufar ilaqen. Ddmeɣ 10 tmellalin. Ddmeɣ-as azgen n tejɣelt n wewren, azgen n lfarina. Yettma yiwet tejɣelt i Yiwet n tejɣelt ad texleḍ gar lfarina d yinat, ad tger ɣer daxel-agi, ad ternu taquciṭ n la levure, ad ters ɣer. D aya. D aya xedmeɣ. Ihi, ad d-naf-d ad nwali amek ara d-teffeɣ teḥbult n wass-agi, balak ad nuɣal ad tt-nxeddem akka ma ṭawes. Taḥbult-agi tesmekta-yaɣ-d akk zik-nni. Ruḥ ziɣen a Ṭawes. Ɛegḍem cwiṭ. Ass-a d tiwizi a leqḍa. Iɛreq-as. Ass-a d tiwizi a leqḍa azemmur. A truḥ tezzi, d agla Sers lmeqla-nni. Sers lmeqla-nni. Awa kun-id-yawin ar dagi, yeckit lḥal, ata wa ileqqeḍ dihinna, wa yettfilmi, wa yeqqim, wa yettmuqul. Amek i d-nqawel? Nekk qqimeɣ ayagi. Mmekti tiḥbulin-nni zik, mmekti-d azemmur. Mmekti-d lweqt acḥal i tiḥbulin, mmekti-d. Ncallah lɛafiya, akka zegzaw qayli, ad nexdem tiḥbulin-nni ɣef lmeḥbala. Innefsa ala Aql-aɣ nexḍa azemmur. Tura atan. 10 tmellalin, tijɣelt gar lfarina akked wewren, akked yiwet n temtunt neɣ la levure chimique. Twalim amek ara d-teffeɣ, awer kan ad ɣ-teḥcem ɣef yirrij, axaṭer taḥbult ilaq-as ad tenqes akkit. Tenqes-as akk. Ur zmireḍ ara ad tneqseḍ dagi. Akken. Am akken teẓram taḥbult ilaq ad tenqes mliḥ, mliḥ dagi, atan ad nwali amek ad d-teffeɣ. Ad irɣa zzit-nni. Kkes-as, wina. Mi akken tettwar neɣ d-teffeɣ. Normal. Ad kkes lḥeqq di tḥew. Zik, ɣef yirrij-agi, zik. Ad nwali xalti Malika iban ad telhu, tenna-yam tihin ččiɣ-tt lɛali. Attan tadimt. Atan d abeɣrir-agi. Telha, telha. Ad tsew aɣrum. Ɣummu-tt. Ad tɣummu. Ini-as ayen deg wul-iw ad t-id-iniɣ. Ad yekk akk si tisagi. Ncallah kan ad d-tuɣal lehwa, a Nna Ṭawes. Ncallah, ncallah. Ncallah ad yefk Ar yennayer ad d-tuɣal, yennayer n Leqbayel daymen. Ncallah. Ad yefk Rebbi ṛṛeḥma-is. Yeḥlu uzemmur, yeḥlu tmurt. Ncallah ad yefk Rebbi ṛṛeḥma-is. Ncallah ad d-tewwet lehwa. Ncallah, ncallah. Ncallah ad d-iwali Rebbi wid yuḍnen. Ncallah. Ncallah. Ncallah ad d-tewwet lehwa. Ad d-tuɣal ṛṛeḥma. Ncallah. Azemmur aseggas-agi icaḍ. Meɛna atan yesɛa lbaraka. Icaḍ sul aqqim d amecṭuḥ, d amecṭuḥ. Meɛna ulac lehwa. Ma zzin itarra. Ulac lehwa. Ma zzin ur d-yerri wara. Alḥemdulillah. Zzit i ẓẓay. Zzit i ẓẓay. Cwiṭ neɣ? D nernu tagi xemsa-agi. Ar tt-tura tagi. Tella lmeqla tamecṭuḥt? Tella lmeqla dinna tamecṭuḥt? Ad nwali tura tagi, ma ulac ad nxeddem akka, Nura. Yeɛni ad teffeɣ xfif di lqahwa akka d lɛali. Ay, ad tixfif. Kemmel a xalti Malika. Mačči tinna. Ha tinna am tt-id-tceggeɛ. Anef-as, anef-as kan tettban-d, anef-as. Awwa. Ala. Ewa. Ass-agi d taḥbult n lexla akken teffeɣ. Am tt-id-tceggeɛ. Telha. Kira s-tqelbeḍ ar tidet. Am tt-id-tceggeɛ tinna. Hatta xaṭi yella wihna. Leplan-nni. Anda tinna? Ala. Dqiqa s-txedmeḍ akka ad tt-id-terreḍ. Ad tt-id-txedmeḍ akka. As lepla-ya ara tt-id-tqelbeḍ, ah? Ad laxla, mačči d takuzint. La tadimt. Tadimt-agi tesɛa irawen. Iwiɣ-d. D aya, yeshel. Neggez cwiṭ meɛna xalti Malika am d-slen. Ala yelli-s n yelli-m i m d-yeslan. Tensa yakk neɣ ala? Uqbel ad jewjent yessi, axxam-iw yezga yeɛmer. Ssewjaden-d ṭṭɛam ad ferḥeɣ ad t-yečč inebgi. Ssewjaden-d ṭṭɛam ad ferḥeɣ ad t-yečč inebgi. Cfant i wasmi d-kkrent kksent-iyi si lemḥani. Cfant i wasmi d-kkrent kksent-iyi si lemḥani. Arraw-iw bḍan fell-i, ɛezlen-iyi taxxamt weḥd-i. Arraw-iw bḍan fell-i, ɛezlen-iyi taxxamt weḥd-i. A temɣar a taxeddaɛt, ayɣer i d-terziḍ fell-i? Tufiḍ-d ifadden-ik kkawen, d lɛeql-iw teǧǧiḍ yerwi. Mi ruḥeɣ ad refdeɣ taṣfayt, ufiɣ afenǧal yeɣli. Mi ruḥeɣ ad refdeɣ taṣfayt, ufiɣ afenǧal yeɣli. Nekk ur asen-deɛɛuɣ s ccer, rebbaɣ-ten-id s lemḥani. Nekk ur asen-deɛɛuɣ s ccer, rebbaɣ-ten-id s lemḥani. Am yeɛfu Rebbi, ad ten-yeḥrez Rebbi. Anef-as kan ar ddukkun. Wahid ar dinna, mlik wahid. Jebdeɣ kan ɣer da. Jbed aqquran-agi. Tesraḥ da? Ana ṭawes. Tesraḥ da. Ilaq ad kem-id-awiɣ ipas ar dihin. Ad nexdem lḥaǧa. Ncallah, d acu ara nexdem? Ar ass-a. Qrib d yennayer daɣen ad nsekk dagi, ncallah. A win asma ur teẓriḍ ara. Am win asma. Ad nwali d acu ara nexdem. Yan amek yettiẓid wučči dagi, twalaḍ? Ass-agi sbezgeɣ timẓin. Ass-a dexxel sbezgeɣ. Ad bezgent azekka, ad nsfurreɣ. Ad ḥeḍrent cwiṭaḥ, ad zzuɣ, ad ẓriɣ zani wasmi yennayer, akka daɣen. Yennayer. Qrib d yennayer, ad tt-id-tqelbeḍ tura, Nura? Wahid kan ar dagi, qerb-d ar dagi. Yennayer lehna, yennayer ṣṣeḥḥa-nneɣ. Ya, tejbed ma daxel. Ya, ajbed. Mačči. Naqla d rasu fell-ak. Ala, ɣzet, ala, ttbari. Hata. Akka. Twalaḍ amek yeṣleḥ lplan-agi? Ad tazeggaɣt am xali. Ḥmed zzitun. Ha-tt-an teffeɣ-d am acki-tt di lexla yerna am acki-tt. Kan ad tban texfifet zdaxel. D tagi i yelhan i lqahwa, wellah ar d tagi i yelhan. Zzit uzemmur d lɛali. Berka, berka, berka. Yelha zzit uzemmur. Ruḥ. Wala ma ayɣer yelha, ad temxalaḍen lɣaci, yal yiwen ad d-yawi tamusni ɣer wayeḍ. Neɣ ala ma ṭawes? Lɛali tamusni. Tamusni ternu lefhama, ternu kullec. Axaleḍ, ma xaleḍ-agi lɣaci, kul yiwen ad d-yawi ɣer wayeḍ. Ara yeḥfeḍ ɣer wayeḍ. Ur ttxayaleḍ ara 10 n tmellalin s yiwet n tejɣelt. Mi as-teffeɣ-d am acki-tt. Yiwet neɣ? Yiwet. Yiwet. Azgen, azgen. Azgen n lfarina, azgen n uwren. Azgen n uwren. Ad tt-neḥfeḍ. Yelha leḥfeḍ. Ad tt-tgezmemt, ad tt-tuɛumt tura zdaxel, amek tella. Ana ad tuɣalem ad txedmem akk akkagi, taḥbult n lexla ara s-nsemmi. Ad nexdem taḥbult n lexla. Akka ma xedmeɣ taḥbult, tin mu nniɣ akka i temhem, tenna-k ayɣer akka i tejɣelt, tenna-k tejɣelt. Lɛali-tt. Nna Ṭawes daɣ ilaq nexdem wac kan lexliɛ dagi. Ad yelhu. Ala, win ad yaɣ lḥal, leǧwaz. Ẓeṭṭer dagi mi ttkufut akka. Tiwɛir bac ad yaɣ. Ad kem-nezhent akk tura ad ẓrent la recette. Lɛali. La recette.